È dâlem rangka areng-sareng memperingati hari lahir serta wafatèpon junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè èbâdâ'aghi sareng keluarga besar MAN sarta masjid sè bâdâ è ka'dinto. Terros terrang, bhâdhân kaulâ bhunten ta' lanjhâng lèbâr, sakejjhâ' saos. Apa-napa mè' sakejjhâ', Kèyaè? Karena pangajiyân ka'dinto saèsto ta' osa nya'-bânnya', Pa', ghi. Pangajiyân ka'dinto sakonè', poko'en èamallaghi. Nèka sè penting. Artèna marè ngajhi bâdâ perubahan. Tèngka pola dân kaulâ sajân bhâghus, ibadah dân kaulâ sajân meningkat, berarti pangajiyân. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ nyo'on ma'af. Ghi' bhuru tellat karena macet, Pak. Karena mangkèn ka'dinto kasarengan sareng pembukaan MTQ, dhâddhi macet è Niaga. Jhâ' kèng adâ' cet-macet ghellâ', ambo. Sè penting kita memperingati Maulid nèka ponapa? Ommat Islam ka'dinto para rabu, sabbhân taon manabi dâpa' Rabiul Awal, ommat Islam ka'dinto serentak. Mulai dari kota-kota besar, so'-pelosok, nong-ghunong, sadhisa. Manabi ampon dâpa' Rabiul Awal, mabâdâ peringatan Maulid. Padahal manabi èpèkkèr, Pak, Kanjeng Nabi ka'dinto kan ampon sèdhâ, ta' ngghi? Berapa ribu tahun sampè' mangkèn, Rasulullah nèka sèdhâ. Apa-napa mè' èkaènga'è bân ommat? Tako' ètanya'aghi orèng panjhennengngan è lan-jhâlân. Rasulullah sanajjhân sèdhâ ribuan tahun sampè' mangkèn èkaènga'è bân ommaddhâ, panèka tadâ' laèn karna Rasulullah ka'dinto bânnya' jasana dâ' dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Dhâddhi berkat jasana sanajjhân sèdhâ èkaènga'è. Panèka dhâddhi pelajaran dâ' dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Manabi panjhennengngan terro èkaènga'ana jhughân sareng ommat, pas ka'dinto, Pak. Ngèrèng kita pong-pong ghi' bâdâ è dhunnya, tanam jasa. Mangkana istilah dân kaulâ, mari kita mumpung masih hidup, pandai-pandailah berjasa, jangan pandai makan jasa. Terros, Pak, ghi. Ta' paya panjhennengngan. Manabi panjhennengngan ta' paya, dân kaulâ sè paya. Siang malem dân kaulâ undangan ghi' ta' lastarè nèka. Apa jasa Rasulullah? Rasulullah ka'dinto syi'arun min sya'airillah. Kanjeng Nabi ka'dinto syiar, Pak. Syiar itu apa, Pak Kiai? Tanda kebesaran Allah. Dhâddhi orèng mabâdâ molodhân ka'dinto ngagungngaghi syiar Allah. "Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Adâ' seppè. Jâwâb Qur'an nèka, Pak, ma' lè lemmes atè ghi? Bâjâ polè. Tèngghâl moy-tamoyan saos, sareng dân kaulâ ta' osa gang-tenggang. "Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Nah, sapanèka nah ghi' nambu othèk. Ajâwâb Allah ghi' nambu othèk, berarti imanna panjhennengngan iman othèk. Bhunten, yâ, lemmatè sanèka. Ta' langkong dâ' bu-ibu, jhâ' mè-rammè èngghi. Sè acara masèttong saos. "Wa man yu'azzim sya'airallah," sapa-sapa orèng ngagungngaghi syiar Allah. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka syiar. "Fa innaha min taqwal qulub," nandhâ'aghi orèng jâ tako' atèna dâ' ka Allah. Alantaran bâdâna Kanjeng Nabi, panjhennengngan bisa onèng jhubâ' beccè', orèya jhubâ', orèya beccè'. Sombherra Kanjeng Nabi. Alantaran bâdâna Kanjeng Nabi, panjhennengngan bisa onèng halal haram, orèya halal, orèya haram. Sombherra Kanjeng Nabi. Alantaran bâdâna Kanjeng Nabi, panjhennengngan bisa onèng ibadah, bisa onèng asolat, apasa, ahajji, sareng ibadah-ibadah sè laèn. Sombherra Kanjeng. Encan adat, Pa'. Jhâ' sakènga tadâ' Kanjeng Nabi. Masa ka'dinto? Tanto dân kaulâ sareng panjhennengngan panèka tanto ta' onèng bârâ' tèmor para rabu. Jhâ' sakènga tadâ' Kanjeng. Justru dâri ka'dinto dân kaulâ merasa ta'dhiman wa tafrihan wa tasykuran lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dân kaulâ merasa berterima kasih, merasa hutang budi atas bâdâna Kanjeng. Salah satu tanda syukur kita kepada Rasulullah kalabân mabâdâ peringatan Maulid Nah, dhâddhi molodhân ka'dinto bânnè jhâng-ajhângan. Tandhâ sokkor dân kaulâ dâ' Kanjeng Nabi, tandhâ terima kasih dân kaulâ dâ' Rasulullah. Masa' dân kaulâ ta' bisa ngatorè dâ' Kanjeng Nabi, tekka' sapèrèng? Mè' pola abâ' nèka ghu-aghu èako ommaddhâ Kanjeng Nabi. Amin. Mè' pola abâ' nèka ghu-aghu bâdâ è bingkèngnga mandhârâna Rasulullah. Amin. Mè' pola abâ' nèka ghu-aghu ngaollè syafa'at udhmana Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Mangkèn tojjhuna. Tojjhuna orèng mabâdâ peringatan Maulid nèka ponapa tojjhuna? Tako' ètanya'aghi orèng polè. Dâri dimma tè, dâri dimma nom, molod, è dimma man sèttong. Apa tojjhuna molod? Ajâwâb dâ' remma, manya. Jâwâb, Pa', tojjhuna orèng mabâdâ peringatan Maulid ka'dinto tadâ' laèn. Pertama, untuk membangkitkan kembali kecintaan kita kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon ta' cinta dâ' Kanjeng Nabi, dhu ponapa entar wet-merwet? Sabâb ghu-aghu nèka para rabu, manabi dâpa' arè kiyamat nèka manossa bhâkal èpakompol sareng bur-leburna. "Yuhsyarun nasu yaumal qiyamah ma'a man ahabba." Manossa nèka kanto ghu-aghu bhâkal èpakompol sareng bur-leburna, Pa'. Cinta dâ' Kanjeng Nabi, insyaallah bhâkal apolong sareng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Coma kacintaan kita dâ' Kanjeng Nabi kadhâng-kadhâng, kadhâng-kadhâng, Pa', èpakala sareng kacintaan ka laènna. Ongghuwân panèka. Kaulâ atanya ka panjhennengngan, panjhennengngan cinta ka na' poto napa bhunten? Dâ' ka ana'? Cinta. Dâ' ka kompoy? Dâ' ka piyo'? Dâ' ka kerepek? Dâ' ka kerepek, kerepek, kerepek? Dârina cinta ka ana', orèng towa, ana' pas èsalameddhi tèngghi, Pa', ghi. Nèka conto gamblang saos. Pas mabâdâ ulang taon ana'. Dâri cinta ka ana'. Panèka ta' nangghung nyambelli sapè, panèka. Sè èonjhâng bat-pejabat. Madâteng sotingan. Yang namanya makanan catering. Cinta ka ana' nyambelli sapè. Mangkèn dân kaulâ atanya ka panjhennengngan, panjhennengngan cinta dâ' Kanjeng Nabi, nyambelli ponapa? Najhem, jân. Jân kènè' panèka. Kaulâ acarama taon adâ' è Pamoro, ribuan yang hadir èsabâ' è lapangan, dâlem kaulâ ngoca' ka rèng Pamoro, "Panjhennengngan cinta dâ' Kanjeng Nabi, nyambelli ponapa?" Abu Bangaraong, "Nyambelli tellor, Kèyaè," jân. Cinta Cinta ka ana' nyambelli sapè, cinta dâ' Kanjeng Nabi nyambelli ajâm. Tabâlik panèka. Padahal Kanjeng Nabi nèka ampon adhâbu, "La yu'minu ahadukum," ta' samporna, imanna dhibi'na nè ta' samporna, "hatta akuna ahabba ilaihi," sampè' sèngko' lebbi èkacintai, dhâbuna Kanjeng Nabi, "min walidihi," dâri rèng towana, "wa waladihi," dâri ana'na, "wan nasi ajma'in," bân manossa sadhâjâna. Mon engko' sabâ' tas-attas, dhâbuna Kanjeng Nabi. Sèngko' lebbi èkacintai dâri rèng towa. Sèngko' lebbi èkacintai dâri ana'. Sèngko' lebbi èkacintai dâri manossa sadhâjâna. Baru imanna panjhennengngan samporna, dhâbuna Rasulullah. Dhâddhi, moghâ-moghâ man sèttong ka'dinto tamaso' dâ' hadis ghi' bhuru. Amin. Ya Rabbal. Sè nomer duwâ'. Nomer duwâ', pon. Tojjhuna orèng mabâdâ molod nèka ponapa? Di samping untuk membangkitkan kembali kecintaan kita kepada Rasulullah, peringatan Maulid ka'dinto para rabu tadâ' laèn sebagai ajang silaturahmi. Alantaran emman sèttong, emman Jung Jangjang lambâ' panèka, nèkè orèng sepodhân kaulâ, sè mendirikan emman nèka orèng sepodhân kaulâ, Jung Jangjang. Alantaran bâdâna molod mangkèn panèka, dhân kaulâ sareng panjhennengngan bisa silaturahmi mangkèn. Ri'-bâri'na sè ta' tapangghi abulânan, ataonan, apangghi neng molod mangkèn. Pas jhubâ'â molod. Sè nomer tello', terakhir nèka, pon. Terakhir. Onèng terakhir, Pak. Èngghi terakhir sanèka. Coma makè terakhir bâk lanjhâng, Pak, ghi. Tèngghâl moy-tamoyan saos sareng dhân kaulâ. Angon mèrengngaghi, Pak, ongghuwân tembhâng so acarama. Jhâ' kèng bâdâ ghântè-ghântè. Angon mèrengngaghi ongghuwân. Sè nomer tello', sè palèng penting, orèng mabâdâ peringatan Maulid tojjhuna sè palèng penting. Kadhi ponapa lalampan-lalampan sè ampon èlampa'aghi Kanjeng Nabi nèka sopajâ èkalampan sareng kita. Nèka sè penting. Apa-napa kèyaè? Sabâb Kanjeng Nabi ka'dinto merupakan uswatun, pakajâ, uswatun. Aduh, ghi' napa paksa. Conto sè bhâghus. Dhi pola bâdâ orèng nyamana uswatun hasanah, nèka artèna conto sè bhâghus. Di bidang ponapa bisaos Kanjeng Nabi ka'dinto, kita èpakon nyonto. Baik Rasulullah selaku pemimpin umat, mimpin bangsa, mimpin rakyat, mimpin ana', mimpin binè, adhâghângnga, ibadana. Kita èpakon nyonto Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di Indonesia mangkèn nèka, Pak, terus terang, krisis terbesar adalah krisis uswatun, krisis keteladanan. Di Indonesia mangkèn panèka kebanyakan mau'izah hasanah, tapi sedikit uswatun. Mau'izah hasanah penting, tapi uswatun hasanah lebih penting, Pak. Saporana èngghi, orèng mangkèn nèka ghun pènterra aberri' conto, coma ta' pènter dhâddhi conto. Bhender. Mangkana mangkèn nèka malarat cari pimpinan panutan, mangkèn malarat, Pak. Bânnè tadâ', malarat bânnè so lambâ'. Rakyat mangkèn nèka ghimeng, engko' noro'a sapa? Wa' ro dâ' iyâ, wa' ro dâ' iyâ. Ghimeng rakyat. Kenapa, Pak Kiai? Jhâman mangkèn mè' malarat cari pimpinan panutan, panèka tadâ' laèn. Karena kebanyakan, saporana, Pak Kiai, kebanyakan para pemimpin mangkèn panèka sudah tidak punya malu. Yang punya cuman kemaluan. Kenapa para pemimpin mangkèn sudah tidak punya malu? Karena sudah ditelan oleh keserakahan yang akhirnya yang jadi korban adalah orang yang kelaparan. Betul? Èterrossaghi, Pak. Kaulâ napa jhâ' pon panjhennengngan, kaulâ nèka ro-soro. Soro terros, terros. Kan ro-soro nyamana. Terros, Pak. Kaulâ napa jhâ' pon panjhennengngan, kaulâ nèka tamoy dâri Jung Jangjang. Panjhennengngan nèka towan roma sè andi' ghâbây. Sè andi' ghâbây panjhennengngan, panjhennengngan towan romana, kaulâ tamoy. Karna panjhennengngan towan roma, kodhu palèman dhi budi. Jhâ' lik-tabâlik bânnè. Wah, sèng nyèlèng sèng, sèng nyèlèng sèng jhughâ mè, pas ta' bâli polè bânnè. Towan roma, dhu, roma nyangon. Kurang lebih 23 taon Rasulullah ampon bisa ngobâ kabâdâ'ân minadz-dzulumati ilan nur. Dâri kabâdâ'ân petteng, èobâ dâ' kabâdâ'ân tèra', artinya kita jadi umat Islam, kita jadi umat yang beriman. 23 taon Kanjeng Nabi sè berjuang baru tuntas, Pak. Tantona Rasulullah è dâlem ajuwangngaghi aghâmana Allah, ta' lepas dâri rintangan, tantangan, hambatan, rayuan silih berganti. Perjuangan bukan jalan mulus, tapi perjuangan penuh dengan onak dan duri. Kenapa Rasulullah bisa sukses membina umat? Nèka sabâ' jhâ' ètèndhâs sareng kita. Rasulullah bisa sukses membina umat, pertama, karena dakwah Rasulullah ka'dinto didasari kalabân akhlakul, makanya akhlakul. Di Kanjeng Nabi ngajhâk umat, akhlak sè pakadâ'. Dâri tèngghina akhlakka Kanjeng Nabi, Pak. Jangankan kawan, lawan pun kagum dâ' akhlakka Rasulullah. Sampè' èalem sareng Allah è dâlem Al-Qur'an, akhlakka Kanjeng Nabi, "Wa innaka la'ala khuluqin adzim." Saongghuna dhibi'na Muhammad andi' akhlak sè agung ongghu dhibi'na. Allah mojhi dâ' akhlakka Kanjeng Nabi. Pas dhân ghulâ èlarang mojhi Kanjeng Nabi. La nè-bânnèyan. Dhâddhi Kanjeng Nabi kan to ngajhâk ommat akhlakka, Pak. Kan bânnèyan sareng pamimpin mangkènan, lagi. Mon pamimpin mangkèn kan kenceng ko'-nako'. Lerres? Bân mon ta' terro engko' bânnè pinda ka Tomarmar bân ko'. Èko'-tako' sapanèka. Kanjeng Nabi bhunten. È sèttong bâkto Rasulullah mèyos ka masjid. È bâkto sobbhu. Nèka contona akhlakka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ka'dinto, Pak, mon sobbhu ka masjid. Ghi? Nèka pengumuman kareng ngandhâjâ. Kanjeng Nabi mon sobbhu ka masjid. Ka masjid. Panjhennengngan mon sobbhu dâ' ka'dimma? Mon neng-enneng noro' lampana Kanjeng Nabi, samanèka. Kanjeng Nabi nèka mon sobbhu ka masjid, Pak. È tengnga parjhâlânan èaddheng Kanjeng Nabi bân mosona. Nèka parjuwanganna Rasulullah mèyos ka masjid èambâ' moso. Panjhennengngan mèyos ka masjid èambâ' moso. Aroko' ngabi' du lèncèr. Kanjeng Nabi dihadang oleh musuh bebuyutannya. Diludahi Kanjeng Nabi, ècopaè Kanjeng Nabi, ma', è bâkto sobbhu. Copa sobbhu. Kadhibi napa Rasulullah diludahi oleh orang kafir Quraisy pada waktu itu? Napa Kanjeng Nabi malè sè jhubâ'? Bhunten, dhâri tèngghina akhlakka Kanjeng Nabi ècopaè orèng, tabassama, nèka bâlessa Kanjeng Nabi. Tabassama, mèsem Rasulullah. Ècopaè orèng mèsem. Saè nèka manabi èlampa'aghi sareng panjhennengngan. Di panjhennengngan dhâggi' ghubâr, palèman di molodhân salang copa. Bâ' mèsem panjhennengngan. Kalagghun polè Kanjeng Nabi mèyos polè ka masjid. Èaddheng polè bân mosona, ècopaè Kanjeng Nabi. Bhunten ta' males jhubâ', Pak. Dhâri tèngghina akhlakka Kanjeng Nabi. Mèsem. Kalagghun polè ketiga kalinya Rasulullah mèyos polè ka masjid. Èaddheng polè bân mosona, ècopaè polè Kanjeng Nabi. Bhunten ta' males jhubâ'. Baru keempat kalinya Rasulullah mèyos ka masjid, sè nyopaè tadâ', Pak. Mosona tadâ'. Èsarè bân Kanjeng Nabi, mosona èsarè bânnè èpatè'ana. Ternyata mosona sakè', Pak. Èpangghi jhâ' sakè' mosona, ghubâr Rasulullah ka dâlemma. Èpanggil istri tercinta Siti Aisyah. Kanjeng Nabi manggil binè ngangghuy akhlak. Ta' mapas, bhunten. Dhâddhi manggil Siti Aisyah, bânnè pas èpanggil sa, sa, bâdâ bân sa. Bhunten, mon ommaddhâ kan mapas, to. Manggil binè, sè binè nyamana Fatimah, langsung, "Ma, bâdâ, Ma, kopi dua, Ma." Kanjeng Nabi bhunten pakè akhlak, nèka sopajâ ètèndhâ. Èpanggil kadhi ponapa, Kèyaè? Istri tercinta Siti Aisyah dipanggil kalabân panggilan, "Ya Khumaira, ta'alli." Artèna, "Eh, tang alè' sè mèra ngodâ. Wahai adikku yang kemerah-merahan." Ta'alli dâ' enna', Lè'. Senneng ta' senneng rèng binè' sè ka'dinto? Saè ma'lè bâdâ ghunana molod mangkèn nèka praktèkaghi. Di panjhennengngan dhâggi' nèng-tèng berkat, palèman, yambâ' bân sè binè', langsung ngoca' yâ dân sè binè', "Pak, iyâ, Humaira." Engko' ta' la takerjhât panèka. Pabila tang kaka'. Pangajiyân Lè' Kè Darussalam sè dhâddhi jhung-jhângjhâng panèka. Lakar kolè'en Siti Aisyah ka'dinto potè acampor mèra. Nga' rèng Barat ka'dissa'. Mangkana bân Kanjeng Nabi èpanggil, "Ya Khumaira, wahai adikku yang kemerah-merahan." Èngghi manabi mèra ngodâ, Kèyaè, mon binè ghulâ celleng. Olok sè anyennengngaghi, makè leng-celleng. Dhâggi' palan binè celleng, mah, ya olok, leng-leng, bâdâ bân leng. Nèka jujur coma nyakè' panèka. Jujur coma menyakitkan. Palan sè binè ghendheng, la kala ghendheng ongghu. Mah, ya olok bân sè lakè' mara dheng dhuli dheng, ta' ollè nga' nèka, Ma'. Palan sè lakè' tekkok, mah èpanggil bân sè binè' kok. Nèka jujur coma nyakè' panèka. Dhâddhi kadhi ponapa, Kèyaè? Mon binè ghulâ celleng kolè'en, Kèyaè, sopajâ senneng, panggil, Pak, wahai adikku yang hitam manis. Saka'dinto. Èngghi manabi hitam manis, Kèyaè. Mon binè ghulâ cè' celleng, Kèyaè. Jhâ' bân arè atoghu è sabâ. Panggil olok, wahai adikku sè celleng potton, polè. Ya, ghellâ' rè, Cong, rè urusan 17 ka attas, rè. Coma kor potton, kor jâ-jâ nèka, Pak. Andi' apa, Humaira? Nèka dân ghulâ ta' andi' napa, Rasul. Nèka coma korma, sabâgiyân riwayat rotè. Iyâ, dimma, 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 dimma. Èpondhut rotè, èsapotaghi dâ' mosona sè nyopaè bân arè polana sakè'. Mosona èsapot bân Kanjeng Nabi. Adhu. Bâdâ è ngandhâjâ mosona èsapot. Nah? Bâdâ. Jhâ' ngoca' tadâ', bâdâ, kèng ta' nemmonè. Pidato ta' omes kaulâ. Sampon dâpa' è compo'na mosona, tok-tok bân Kanjeng Nabi, tok, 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 tok. Sabâb kita Islam panèka. Abhettak, dâri dâlem abhettak, jhâ' bhâjingan. Sapa lowar? Èjâwâb laonan bân Kanjeng Nabi, "Sèngko'." "Sèngko' sapa?" "Muhammad." "Muhammad sapa?" "Langganan ènte'. Langganan copa'." Sampon èbukka' labâng, adhu panjhennengngan songkan èngghi. Èngghi ngènè, ka'dinto, ka'dinto, dhâ'âr. Nèka Rasulullah ngejjhit rèng kafir. Tang moso pertama, Muhammad nyapot ka adâ' ka sèngko'. Tang moso nyapot ka adâ', tang kanca padâ bhâjângnga sampè' satèya ta' dâpa' dâ' enna'. Oh, dâ' iyâ Islam. Kontan pada waktu itu langsung maos syahadat è ajunanèpon Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah." Pas maso' gara-gara ponapa? Gara-gara akhlakul karimah. Dhâddhi panjhennengngan, Pak, manabi nyarè pemimpin, cari pemimpin yang berakhlakul, bânnè pènter. Mangkèn nèka bânnya' rèng pènter, cuman nggak punya akhlak. Dâ' artèna ta' mandhi. Syukur kalau kedua-duanya dimiliki, ilmunya tinggi, akhlaknya bagus. Pèlè panèka. Terros? Tao rè kor jhâ' mè-rammè, mon na'-kana' rammè biyasa, Pak. Nyaman na'-kana'. Èngghi mon sè towa rammè. Èngghi na'-kana' kèya kèng towa. Kaulâ ta' osa wet-ruwet, Pak, ghi. Sè nomer dua, kunci kesuksesan Rasulullah membina umat, Allah punya resep. "Fasbir li hukmi rabbik, wa la tuti' minhum athiman aw kafura, wadzkur isma rabbika bukratan wa asila, wa minal laili fasjud lahu wa sabbihhu lailan tawila." Nèka kunci kesuksesan. "Fasbir li hukmi rabbik," sabarlah engkau Muhammad di dalam menjalankan hukum-hukum Allah. Modal seorang pemimpin, Pak, mon terro sukses, kodhu andi' sèfat, Pakajâ, kodhu andi' sèfat mimpin napa saos? Mon ta' andi' sèfat sabbhâr, ambu jhâ' dhâddhi pamimpin. Mèlè ta' mengngè. Menghadapi orang semacam itu, kaum Muhammad, kata Allah, modalilah dengan kesabaran. Mau kaya, modalilah dengan kesabaran. Mau naik pangkat, modalilah dengan kesabaran. Mau sukses di bidang keilmuan, modalilah dengan kesabaran. Coma, Pak, sè maksod sabbhâr ka'dinto bânnè neng-enneng. Sabar bukan berarti diam. Ètampèlèng cè' neng-enneng. Èghutto neng-enneng. Ètèmpak neng-enneng. Èjhârângkangaghi neng-enneng. Nèka bânnè sabbhâr dunggu. Sabar dalam Islam, as-sabru fil Islam quwwatun fil muqawamah wal istimraru bil jihad. Sabar dalam Islam adalah teguh dalam pendirian, mau bekerja keras, tidak cepat putus asa, tahan bantingan, ulet dan tahan uji. Pak. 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 Enten. Oh, alhamdulillah, ghi' odi', Pak, ghi. Ghulâ tako' matè, bâ'na nèka. Pak. Manabi èdhikènè kèya, èngghi, Pak, ka'dinto. Bânnè, Pak. Ghi. Nèka lagi tako' ghu'-lagghu' bâdâ pangajiân, panjhennengngan èdhikènè kèya. Kèyaè sè ra saos. Langsung praktèkaghi. Coba polè, Pak. Sènga', uli, Pak. Ini binin bola ta' peddheng niki. Èngghi. Kesabaran adalah kunci kesuksesan. Artèna sabbhâr nèka endâ' alako, mau bekerja nèka sabbhâr. Bânnè neng-enneng sabbhâr nèka. Panjhennengngan namen bhâko terro sukses, kodhu sabbhâr. Bânnè marè namen pas neng-enneng. Ètamen bhâkona pas neng-enneng. Pas ngoca', "Dinè tang bhâko pacan la ta'ala," jân. Alatung kembulin, jân. Ta' èsèrem, ta' èberri'in buthok, apa jalekker, Pak? Nomer tello', nomer tello', pon. Terros, Pak, ghi. Ta' paya panjhennengngan. Torè, manabi terros-terros, manabi ambu, ambu dân kaulâ. Èngghi? Sè nomer tello', Kunci kesuksesan Rasulullah membina umat, "Wala tuti' minhum athiman au kafura," kata Allah. Kolè'en sapè? Manabi akanca Qur'an, èghâbây kolè'en Qur'an. Insya Allah tiap saat, tiap waktu dicium oleh umat Islam. Betul? Panjhennengngan ngajhi Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Shadaqallahul adzim. Ètotop Qur'an, èsèyom kolè'en, Pak. Kolè'en sapè èsèyom? Mè' èsèyom kèyaè, karena akanca, coba kolè'en sapè akanca kaju. Minimal lèma kalè èbukbuk saommat Islam, jidur. Bi-lebbi sè mokol teppa' ka sè bhulengnger sampè' duwâs. Mon Jum'atan, èpokol jidur, to, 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 tek, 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 to. Mè' èbukbuk kèyaè, kalèro nyarè kanca. Jhâ' akanca Qur'an kolè'en sapè akanca kaju, èbukbuk. Saporana terbang ngara ghellâ' èlèng tampèlèng. Dring, trong, trong, dring, trong, dring, trong, ètampèlèng. Kolè'en sapèna? Bi-lebbi terbang Sumenep, ogu, èpos ceplos. Katak, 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 èpos ceplos. Bi-lebbi gendhâng, onèng gendhâng, Pak. Ul-daul, ha, èbâk seblek. Enta' to' ta' gendheng, jân. Enta' to' ta' gendheng, jân. Mè' seblek kèyaè, kalèro nyarè kanca. Jhâ' akanca Qur'an akanca kaju, èbukbuk, ètampèlèng, èpos ceplos, èbâk seblek. Lah, sapanèka jhughân manossa, Pak. Manossa ngèrèng kèyaè. Manossa ngèrèng kèyaè, sanajjhân ta' onèng ngajhi. Pasèra, Gabalaman, Kèyaè pasèra ka'dinto? Pak Nukman. Ka'dinto kèyaè, Pak, ghi? Manossa ngèrèng kèyaè, sanajjhân ta' onèng ngajhi. Ta' onèng ngajhi. Ngèrèng kèyaè. Palèng sakonè' èolok bhindhâr. Ètabâng so panitia. Nèka, terro, rokon, terro. Terro, rokon. Padahal ta' onèng ngajhi, kassa. Ngelawat pagawat sapanèka. Bân masurban. Coba manossa noro' malèng. Bâ' èolok bhindhâr. Hati-hati cari teman. Al mar'u ala dini khalilihi. Manusia itu bisa diwarnai oleh temannya, Pak. Panjhennengngan mon terro anilaya orèng, orèng rè bhâghus apa enjâ' orèng? Hah? Ta' sameng-ghimeng congo' kancana. Kanca akrab, bâ. Anu, ro kana' cè' adhep, cè' tawadhu'en, ro andhâp asor. Oh, jhâ' akanca bhindhâr rowa. Kanca. Oh, bânnè so sèttong rowa dâ' karèna jhâm rowa. Oh, jhâ' akanca dâno rowa. Hati-hati cari teman. Sè nomer empa', nomer empa' pon, karè duwâ', pas marè. Kunci kesuksesan Rasulullah membina umat, "Fadzkur isma rabbika bukratan wa asila," kata Allah. Banyak-banyaklah menyebut asma Allah. Bukratan, baik di waktu pagi, wa asila, maupun di waktu malam. Artèna, Pak, panjhennengngan mon terro sukses, mon terro ghâmpang tekka hajhât, ta' cokop alako. Tapè kodhu semma' ka, dekati Allah. Mon orèng semma' ka Allah, apa? Ètolong bân Allah. Jhâ' terros terrang, Pak, orèng sè enga' ka Allah mangkèn nèka nantos sakè'. Mola sakè' ka mèghil ter-ketteran, buru Allah sè but-sebbut. Entar ka puskesmas, can ètonton soko empoyya. Wah, ter-ketteran, Allah, can. Allah, can. Sè nyebbhut Allah ghi' nantos sakè'. Kadhâng-kadhâng sè nyebbhut alhamdulillah, dhâng-kadhâng ghi' nantos derrep. Ghu mola ngakan satè ghulè lèsèhan, can. Sakanca'an tonggul to'ot. Satè ghân sapolosot ghin nyorot, grek, grek, derrep kalowar. Gek, buru, alhamdulillah, can. Jhâ' nantos derrep sè maca alhamdulillah panjhennengngan. Panjhennengngan lastarè alaksana'aghi kalakowan bhâghus, aderrep otabâ ta' aderrep dianjurkan baca alham. Sènga' semma'è Allah, Pak, ghi. Mon terro sukses panjhennengngan. Lebih-lebih kalau sudah ada panggilan Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adzan nèka, Pak, undangan Allah. Panjhennengngan nyundang Allah. Hah? Adâ' nang-tennang. Pagghun mindu-mindu. Ceplos. Ceplos. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Can masjid. Hah? Pagghun nyèram bhâko. Celopor. Sabâ' ghâllu tèmbhânna. Èngghi? Abhâjâng ghâllu, Pak. Parkara dhiyâ marè solat. Sèraman ghi' ta' marè, kalakowan ghi' ta' marè, èntarè polè. Sè ka'dinto. Sènga', Pak, ghi ghu'-agghu' nèka mon kiyamat, sè ètanya'aghi kaadâ' nèka bhâjâng, bânnè bhâko. Bân bhâko maso' ghudhâng dimma, per kilo bârâmpa. Ta' tanya nèka, bhunten. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah sholatuhu. Ghu'-agghu' sè bhâkal ètanya'aghi kaadâ' è ajunanna Allah nèka bhâjâng, para rabu. Mon bhâjângnga bhâghus, bhâjângnga bhâghus, amal sè laèn èangghep bhâghus. Dhâddhi imamma bhâjâng. Nèka, mon bhâjângnga mèra, nilai mèra, pangajhârân sè laèn mèra kabbhi. Tek, tek, tek. Dhâddhi, bhungka rajâna ibâdâ nèka solat, Pak. Sibuk kadhi ponapa bisaos panjhennengngan è dâlem urusan dhunnya, kewajiban Allah harus taruh nomor satu. Ma'lè barokah dhunnyana panjhennengngan. Jhâ' sampè' ngènthèngngaghi solat panjhennengngan, ènthèngnga solat èancam sareng Allah. Napa polè ta' abhâjâng? Wailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Dâ', seppè polè. Ghulâ ghun maca'aghi, Pak, ghi. Artèna, wailul naraka wel. Nah, naraka pon. Wailul naraka wel. Ponapa naraka wel, Kèyaè? Rè'-kerrè'en naraka. Dhâddhi bânnè nasè' malolo bâdâ kerrè'en. Mangkèn naraka bâdâ kerrè'en, sè anyama naraka wel. Ca'èpon neng kètab, naraka wel nèka sèttong wadi neng naraka jahannam. Jhurung. Naraka jahannam ghi' bâdâ jhurung. Neng ka naraka wel. Jhâ' sakènga ghunong. Èpamaso' dâ' naraka wel, ghunong nèka. Lejjhâr, Pak. Dhurin panas. Napa polè manossa? Ngara nampes malam. Andi'in pasèra, Kèyaè? Alladzina hum an sholatihim sahun. Andi'in orèng sè ènthèng maènthèng ka bhâjâng, abhâjâng mon abhâjâng akèng ènthèng, andi' bâgiyân rè'-kerrè'en naraka, Pak. Napa polè sè ta' abhâjâng, ngarana bukerrok, ngara ghu'-agghu'. Hayya 'alas sholah, can masjid. Nèka artèna, ayo sabhâjângnga. Adâ' nyampit è pasar. Lu ghâllu wal-juwal kita baju. Nèka nyamana sabâ' ghâllu dhâghânganna. Sè bânnya' ènthèng mon sobbhu. Sholatu khairum minan naum. Kan mon sobbhu sè ka'dinto, Pak. Nèka artèna, solat rèya lebbi bhâghus dâri tèdung. Nèka artèna as-sholatu khairum. Èbâlik sè orèng ngandhâ jâ, "An-naum khairum minas sholah." Tèdung nyamanan sosalat. Parapeddhâna lè'en. Parapeddhâna lè', parapeddhâna lè', nabângnga lè'. Sampè' ngombâr arè sobbhuna. Nèka nyamana ènthèng. Panjhennengngan asokkor sama masjid, Pak, ghi. Sokkorè bâdâ masjid ka'dinto. Para sahabat lambâ', ghi' jhâman Kanjeng Nabi arebbhu'ân nyarè tana sè semma' so masjid. Kanjeng Nabi mè' pola bâdâ tana kosong, èbelli sareng dân ghulâ. Sè semma' so masjid Kanjeng Nabi. Ètanya'aghi bân Kanjeng Nabi, "Apa-napa sahabat mè' mellè tana sè dhin masjid?" "Ghulâ malè ghâmpèl ka masjid, lebur berjamaah è masjid, lebur ibadah è masjid." Orèng lambâ' nèka, Pak, ghi' jhâman Kanjeng Nabi. È Madinah panèka, orèng berjamaah ka'dinto 5 kilo dâ' masjid Madinah panèka. Nèka berjamaah 5 kilo. Ih, 5 kilo. Berjamaah nèka para sahabat lambâ'. Mangkana sampè' mènta, mè' pola bâdâ na-tana kosong sè semma' so masjid Kanjeng Nabi. Èbelliyâ sareng dân ghulâ, ma'na dân ghulâ ghâmpèl ka masjid, lebur arabâdhi masjid, lebur ibadah ka masjid. Akhèrra Kanjeng Nabi adhâbu, "Diyarakum, diyarakum, tuktab atsarukum." Ella dinah, jhâ' pinda bâ'na. Tèngka'an bâ'na jhâ' ènilai bân Allah. Jhân bânnya' tèngka'an ka masjid, jhân bânnya' ghânjhârra, Pak. Burung sahabat panèka sè ngallèya. Jhân jhâu panèka tèngka'an jhân bânnya' ghânjhâr. Mangkana panjhennengngan mon mèyos ka masjid, bânnya' tèngka. Alèng-lèng mon bisa ghulu karè lancor. Èngghi? Sokkorè cemma' sa masjid. Al-mu'minu bil masjid kas-samaki fil ma'. Umat Islam, orèng mukmin kalabân masjid nèka tidak beda sareng ikan dan airnya, Pak. Rèng mukmin sareng masjid nèka padâ so jhuko' bân aèngnga. Ta' kennèng pèsa panèka. Mon jhuko' ampon ajhâuwi aèng, alamat jhuko' bhâkal matèya. Bhender? Mon la jhuko' jhâu dhâri aèng, alamat matèya, Pak. Apa-napa orèng mè' tako' ka jhuko'? Polana bâdâ aèng. Artèna, orèng baru dikatakan hebat mon bâdâ è masjid. Lebur ngarabâdhi masjid, lebur ibadah ka masjid, nèka baru hebat orèng panèka. Orèng tako' ka jhuko', polana bâdâ aèng. Tapè mon jhuko' jhâu dhâri aèng, ta' tako' sakalè, bhunten. Jhuko' adâ' neng aèng, ta' tako', Bu, ètono. Bhender. Ètowap, èso'op. Nèka mon jhâu dhâri aèng. Lah, sapanèka jhughân ommat Islam jhâu dhâri masjid. Èngghi nga' nèka, ghu'-agghu' bhâkal ètowap, èpangghâng. Nah, la sossa la. Ghu'-agghu' nèka, Pak. Mangkèn orèng odi' neng dhunnya nèka nompa' Innova, nompa' Alphard, nompa' L300. Heh, è dhunnya. Ghu'-agghu' mon kiamat, nompa' Innova. Bhunten, ponapa ghi' sè dhâddhi tompa'an? Nèka, Pak. Nèka sè dhâddhi tompa'an. Mangkana jhâu-jhâu ka masjid. Semma'è masjid, Pak, tèghâl mèkkè ta' maso'. Pokokna nyemma' panèka. Lè' èkarobbhui kaulâ ta' onèng panèka. Èngghi? Masjid nèka dhâlem Allah, bânnè dhâlem bupati. Maksodda Allah bânnè andi' tempat, Pak. Artèna dhâlem Allah, rahmatta Allah nèka ngolocor è masjid panèka. Mangkana Kanjeng Nabi panèka a-Isra Mi'raj dhâri masjid ka masjid. Apa-napa Kanjeng Nabi a-Isra Mi'raj mè' ta' mangkat dâri pendopo bhâi? Èngghi, mè' mangkat dhâri masjid, minal Masjidil Haram ilal Masjidil, mè' mangkat dhâri masjid kèya, nandhâ'aghi jhâ' masjid nèka tempat sè palèng molja è dhunnya nèka masjid. Kanjeng Nabi hijrah dhâri Mekkah dâ' Madinah. Dâpa' ka Madinah, sè èbângon kaadâ' bânnè villa. Masjid. Mangkana orèng sè pernah haji, masjid pertama yang dibangun oleh Rasulullah èngghi panèka Masjid Quba, nèka sè èentarè jamaah haji. Masjid pertama. Dhâddhi Kanjeng Nabi hijrah dâri Mekkah ka Madinah, sè èbângon kaadâ' masjid, bânnè compo', bhunten. Dinandhâ'aghi panèka dhâddhi isyarat jhâ' masjid panèka tempat palèng molja è dhunnya. Mangkana panjhennengngan panèka sokkorè sè ma'so masjid, Pak. Tafol masjid nèka, jhâ' ghun mon Jum'at malolo, jhâ' ghun mon tellasan malolo, terutama bân bâktona, tafol masjid nèka. Sabâb dhân kaulâ pernah mangghi, Pak, è sèttong kampong, jhâu nèka, bu masjid ghânteng. Ghânteng keramik. Bân jhâ' èkèrèm dâri Malaysia. Aokèr mon masjiddhâ, coma sè amakmum ghun nèng kampa. Nèka kampa so jidhur apa nèka? Kaulâ kobâtèr tako' jidhur sè maso' sowarghâ. Mon ta' bâr-sabbhâr dhâddhi orèng sè ngorèngè masjid, apa ongghuwân mon ta' bâr-sabbhâr? Sabâb kadhâng-kadhâng è masjid kèyaèna sè adzan, bâdâ tadâ'? Kèyaèna sè adzikir, bâdâ tadâ'? Kèyaèna sè akamat, bâdâ tadâ'? Lho, sè laèn nèka dâ' ka'dimma, Pak? Mon ta' molaè mangkèn potra-potrèna panjhennengngan ta' èpakennal ka aghâma, ta' èpaongghâ ka langghâr, ta' èpamaso' madrasah, ta' èpamondhuk, 10 taon, 20 taon yang akan datang, jhâ' nyarè imam, nyarè tokang adzan malarat. Sè terakhir, terakhir, pon. Pak, terakhir. Kaulâ pon la ta' mampu iki. Kunci kesuksesan Rasulullah membina umat, "Wa minal laili fasjud lahu wa sabbihhu lailan tawila." Nèka artè ghâmpangnga. Panjhennengngan mon terro ghâmpang ngettekka hajhât, napa saos? Terro sukses, palebur jâgâ tengnga malem. Kol 12 ka attas. Bâkto istijabah, parnyo'onan ceppet ètarèma sareng Allah. Kol 12 ka attas, wan nasu niyam, è bâkto manossa parappa'na asarèn, panjhennengngan abhungo. Pak, panjhennengngan jâgâ tengnga malem, èngghi? Jâgâ, ghi? Jâgâ sè panèka. Jâgâ? Alhamdulillah, mon lakar jâgâ. Coma ètanya'aghin polè, so ghulâ napana sè jâgâ? Oh, jâgâ. Mon lakar jâgâ ongghu tahajjud taka' dua raka'at, solat sonnat taka' dua raka'at, nyo'on dâ' ka Allah. Insyaallah, ponapa sè kajhât panjhennengngan, insyaallah bhâkal èkabbhulin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Kesimpulan ceramah kaulâ mulai awal sampai akhir disimpulkan mangkèn, kalau kita ingin sukses dalam hidup, di bidang ponapa bisaos, pertama, kita harus mau bekerja keras. Yang kedua, jangan jauh-jauh pada Allah, tapi dekati Allah. Insyaallah, ponapa sè kajhât panjhennengngan, insyaallah bhâkal èkabbhulin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Ampon saka'dinto bisaos, moghâ-moghâ taka' sakonè' dhâddhi tambâna paèmodhân, dhâddhi tambâna èlmo sè amanfaat. Korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ngèrèng kita tutup acara è malem mangkèn kalabân pamaosan do'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Salatan tunjina min jami'il ahwali wal afat. Wa taqdi lana biha ya Allah min jami'il hajat. Wa tutahhiruna biha ya Allah min jami'is sayyi'at. Wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat. Wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati ba'dal mamat. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa ahsin a'malana wa wassi' arzaqana wa ilal khairi qarribna wa anis syarri ab'idna waqdi hawaijana waqdi hawaijana waqdi hawaijana fid din wad dunya wal akhirah. Khususon keluarga besar MAN 1. Innaka ala ma tasya'u qadir. Allahumma arham ummat Sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummat Sayyidina Muhammad. Allahumma farrij ala ummat Sayyidina Muhammad. Allahumma yassir lana syafa'atahu. Allahumma yassir lana syafa'atahu. Allahumma yassir lana syafa'atahu. Bi izzatika wa jalalika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal du'aana kama taqabbalta du'aa nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.